Pwrpas ymchwil marchnad yw llenwi'r bylchau yn eich gwybodaeth a chael atebion i unrhyw gwestiynau sydd gennych chi. Yn y pen draw, rydych chi am fod mewn sefyllfa i wneud y penderfyniad gorau posib. Felly, am ba fath o wybodaeth rydyn ni'n sôn? Mae dau brif fath o wybodaeth. Yn gyntaf, mae rhifau ac ystadegau. Mae hyn yn cael ei alw'n ymchwil meintiol. Mae hyn yn golygu cael gwybod am bethau fel maint y farchnad rydych chi'n gweithio ynddi hi. Beth yw gwerth y farchnad? Faint o eitemau sy'n cael ei gwerthu? Neu, os ydych chi'n y farchnad busnes i fusnes, faint o gontractau sydd ar gael i chi fidio amdanyn nhw? Faint o gwsmeriad sydd na? Faint sy'n debygol o brynu'ch cynnyrch neu'ch gwasanaeth? Byddwch chi am gael gwybod faint o fusnesau sy'n cystadlu yn y farchnad yma, eisoes, a pha gyfran o'r farchnad sydd gan bob un ohonyn nhw. Byddwch chi hefyd am gael gwybod pa mor gyflym neu ba mor araf mae'r farchnad yn tyfu. Wedi'r cyfan, os yw'n sefydlog neu'n dirywio, efallai byddwch chi'n penderfynu nad dyma'r lle i chi. Mae rhywfaint o'r wybodaeth yma ar gael mewn adroddiadau sydd wedi cyhoeddi. Mae rhagor o fanylion am y gwahanol ffynonellau gwybodaeth hyn i'w gweld yn ardrannau eraill y canllawiau yma. Tarwch olwg arnyn nhw. Weithiau fydd y data sydd wedi cyhoeddi ddim yn cynnwys digon o wybodaeth fanwl i chi. Os felly, efallai y byddwch chi am wneud eich ymchwil eich hun drwy ddefnyddio arolygon neu holiaduron. Er enghraifft, os yw eich busnes yn dylunio gwefannau, efallai y byddwch chi'n hoffi cynnal arolwg byr gyda busnesau lleol mwyn cael gwybod faint ohonyn nhw sydd â gwefan a pha mor aml y bydden nhw newid y dyluniad. Os ydych chi'n bwriadu rhedeg asiantaeth ar gyfer athrawon llanw, efallai y byddwch chi am gynnal arolwg yn ysgolion yr ardal mwyn cael gwybod faint o staff dros dro y bydd eich angen arnyn nhw a pha mor aml. Yr ail fath o wybodaeth yw ymchwil ansoddol. Mae'r wybodaeth yma'n cael ei selio ar agweddau a barn pobl ac mae'n cael ei defnyddio i gael gwybod beth mae'r cwsmeriad rydych chi'n ei targedu yn feddwl ac yn ei deimlo am eich syniad neu'ch cynnyrch neu'ch gwasanaeth. Gallwch chi gasglu data ansoddol drwy gynnal cyfweliadau manwl gydag unigolion neu drwy gael grwpiau ffocws lle bydd sawl cwsmer yn cymryd rhan mewn trafodaeth. Drwy wneud hyn, byddwch chi'n cael gwybod beth yw teimladau pobl am wahanol agweddau ar eich cynnyrch neu'ch gwasanaeth. Er enghraifft y pris, neu'r pecynnu, neu'r hyn sydd gennych i'w gynnig. Efallai y byddwch chi am gael gwybod ble y byddai pobl yn disgwyl i brynu a hefyd beth fyddai y rhesymau dros ddewis un cynnyrch neu un cyflenwr yn hytrach nag un arall. Unwaith eto, mae yna ragor o gynllawiau am sut mae gwneud y math hwn o ymchwil mewn adrannau eraill o'r canllawiau hyn. Fe allwch chi gael gwybod pa fathau o gwestiynau i'w defnyddio a sut mae trefnu'n ymchwil. Mae'r ddau fath o ymchwil, meintiol ac ansoddol, yn cynnig gwybodaeth werthfawr. Yn ddelfrydol, byddwch chi am ddefnyddio amrywiaeth o'r ddau mwyn cael darlun dibynadwy o'r farchnad. Cofiwch eich bod yn casglu gwybodaeth i'ch helpu i gwneud gwell penderfyniad, felly daliwch i ganolbwyntio ar yr hyn sy'n bwysig a byddwch yn realistig.